tosamen, ik bün weer de Harm un vandaag speel ik weer LS15 op Plattdüütsch. Ja, so, dat is de letzte Rulle. Un ik glööv, de sull ok reichen. Ik bün bold dör. Ik heff mi entslaten, wieder to pressen un nich irgendwie bi 50, wat ik, bi 50 Ballen optohören. Ik will weten, of de Krone Elito dat jetzt dörhollt. Wi sünd jetzt bi 106 Ballen. Dat is de Rest jetzt. Un denn sünd wi dör. Ik bün ja gespannt, of de Elito irgendwann tosamenbreckt oder of de dat dörhollt. Aver ik glööv, bold, he kunn dat doch, dat he dat henkriggt. Denn mutt ik eerst noch kieken, wo ik dat ganze Wark lagern kann. Of ik de irgendwo opdeel oder. Of ik de opstapel. An'n besten weer ja irgendwo opstapeln. Aver dat mööt wi mal sehn. De letzten Riegen. Denn hebbt wi 't. Dat letzte Mal is he, glööv ik, bi 115 Ballen tosamenbraken op de Truckstoppkort. Dat weet ik noch. Oh Gott, oh, de Kaffee is ja Schiete. Oh. Ik heff mi vörhen Kaffee maakt un dat is ja, oh. Heff ik de maakt? Igitt, bah. Ah, oh Mann, de olle, nee. De geiht een hier de halve Stünn de Hals daal. De smeckt, as wenn ik em güstern maakt harr. Ja, hier is nich mehr veel. Hier worrn de Wissen wat dünner. Di, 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 di. Oh, ach doch. 118 Ballen. Boah. Dat reckt för en Johr. So, en beten wat liggt hier noch, glööv ik, un denn sünd wi fertig. Dor kiek ik jetzt los. He weer weer an Ofsekern. Denn steiht dat Bild immer kört. Ik heff disse automatische Sekerung dor weer in, wiel sünst vergeet ik dat immer un denn stört mi dat Elend irgendwann of. Un denn, jo. Ne? So. Dat warrt. Kann ik de letzte Balle dor noch utsmieten? Is doch irgendwie. Ik meen, dat man de letzte doch ok utsmieten kann, richtig? Bün ik jüst an kieken. Rin. Nee, hett nich woll verloren. Is ja egal. Ja. Dat is et. Kiek, of ik den Hoff weer finn, wa? Ach, ik heff de Bremse noch andrücken. Wat weer dor denn noch? Ach, den Slachthoff. Also. Dat is de Brenneree. Hier geiht nargens hen. Hier is de Backeree. Un dor geiht noch en Hoff. Ups. Denn bün ik woll verkehrt fohren, wa? Vernünftigen Ballenwagen un denn. Aver wo weer dat noch? De Iveco kann dat, ne? Ok nich. Oh. Also bloots mal de nächste wieder fohren, dat is doch egal. So, denn mööt wi för di ok ja noch en Plätzken finnen, wa? Aver ik weet dat woll, tegen den Ladewagen. Dor höörst du hen, genau. Dor höörst du hen. So. Ja. Moment, dor achtern sünd doch ok hier Ballen. Hier, de wickt noch in't Enn un denn is de Palette, glööv ik, los. Oder dree Ballen, dree Rullen, krieg ik doch noch dree Rullen in. Mutt man kieken. Ik mutt schon. Oh, de is los. De gaht alle dree in. De gaht alle dree in. Hallo. Ene. So wie de Palette nämlich los. Twee. De Palette liggt doch immer noch. Oder verswinnt de, wenn de... Is se weg? Is se weg? Wat kann ik jetzt mit de Palette maken? De liggt hier nu rüm, oder wat? Kann ik de wegbringen? Kann ik de verkopen, oder? Luke dicht. Klook. Un inparken. Dor achtern bi den Ladewagen, harr ik seggt. Ja. Nee, nee, ha, so nich. Komisch, ik heff jetzt keen Foot op Gas. Aver he fohrt trotzdem wieder. Also dor mutt wat ännern. Dat passt nich. Dor löppt wat scheef in'n Moment. So, afhaken. Ja. So, un ik maak hier jetzt mal Sluss. Un wenn ji weer fraagt, wat maakt he, wat maakt he as nächstes? Sehr wohrschienlich Ballen fohren. Oder, oh, harr allens dor, denn wi maakt, ik glööv, denn ok de Ballen. Bis in'n nächsten Deel wieder. Bit denn, winke.